Tá mise anseo i siopa leabhar Charlie Byrne's i gceartlár chathair na Gaillimhe agus muid ag bualadh le léirmheastóirí óga a bhí ag obair go dian dícheallach anseo ar léirmheas leabhar. Céard a cheap siad de Dhónall Dána agus Danny, Seaimpín an Domhain? Is mise Eoin Ó Gionnáin as Coill Rua, bíonn mé ag dul ag Scoil Sailearna. Is mise Fiachra Ó Conláin as Scoil Éinne an Spidéil. Is mise Ciarán Ó Cuinn as Scoil Cholmcille, Leitir Móir. So inis dom, cén t-ainm a bhí ar an leabhar a léigh tú? Dónall Dána. Cén ceann acu a léigh tú? Míola. Léigh mé ag Síog na Síog na Fiacla. Cén ceann acu is fearr a thaitnigh leat? Síog na bhFiacla. So cén sórt duine é Dónall Dána, meas tú? Is rógaire atá ann agus bíonn sé i gcónaí ag imirt cleasanna ar a athair agus daoine as a rang. Bíonn sé ag bulaíocht. An mbíonn? Bíonn, agus bíonn sé ag déanamh cleasanna agus ag bheith múinte sa rang. Bhí go leor daoine sa scoil ag caill na fiacla ach ní raibh sé fhéin ag caill iad ach chaill Larry gan locht ceann. Bhí sé ag cur a fhiacail faoi a philiúr ansin san oíche chuaigh sé isteach i seomra Larry agus thóg sé an fhiacail uaidh a philiúr. Agus inis dom, céard a tharlaíonn sa gceann faoin Míola? Cuireann, bhuel, an chéad rud, bíonn siad ina suí ag an mbord ag ithe an dinnéar agus tosaíonn Dónall ag croitheadh a chloigeann agus ansin deireann a mhama, bhfuil Míola a'dsa a Dhónaill agus ansin cuireann siad, deireann sí tar anall ag an doirteal agus ansin ghlan sí amach ar píosa páipéir agus ansin chaith Dónall isteach i gruaig Larry gan locht. Agus an molfadh tú an leabhar seo do do chuid cairde nó meas tú cé a léifeadh é? Léifeadh mo chairde scoile, mo rang. Sea, agus inseoidh mé dhóibh an ceann seo a léamh freisin. Agus anois, léirmheas ar leabhar iomráiteach le Roald Dahl, Danny, Seaimpín an Domhain. Is mise Michael Colm Ó Cadhain agus tá mise i Scoil Náisiúnta Cholmcille Leitir Móir agus tá mé i rang a sé. Is mise Caitríona agus is as na hAille mé agus gabhaim ag Scoil Sailearna. Is mise Áine Ní Lochlainn, tá mé 12 bhliain d'aois, tá mé i rang a sé i Scoil Mhic Dara. So inis dom, céard é scéal Danny Seaimpín an Domhain? Ba bhuachaill thaitnigh le Danny bheith ag déanamh rudaí in éindí lena athair agus bheadh sé i gcónaí, bheadh sé ag breathnú suas ar a athair. Tá Danny agus a athair ina gcónaí i caravan agus is in aice le stáisiún peitril. Is leob an stáisiún peitril freisin. Ba é an mechanic is óige ar domhan a bhí ann nuair a bhí sé 7 mbliana d'aois. Ceapann sé go bhfuil an athair is fearr ar domhan aige agus ansin gheibheann sé amach go bhfuil an rún mór seo ag a athair agus ansin athraíonn chuile shórt. Cailleadh a mháthair nuair a bhí sé an-óg agus bhíodh a athair ag dul amach ag póitseáil agus. Ansin chuimhnigh sé ar plean maith faoi bheith ag póitseáil. Decideáil siad go raibh siad ag dul na piasúin uilig a thógáil abhaile leob agus chaith siad rísíní amach leob agus thosaigh siad ag titim óna géaga agus ar deireadh níor éirigh leob na piasúin a choinneáil. Duine deas é Danny agus thaitnigh leis bheith ag déanamh rudaí in éindí le athair. Tá sé an-chineálta ach is breá leis comhluadar a athair agus b'fhearr leis comhluadar a athair ná aon duine eile. Thaitnigh na pictiúirí liom, bhí siad go deas agus bhí sé go deas dhom a bheith daite freisin. Bhuel ní raibh an Ghaeilge deacair ann agus bhí sé díreach ceart. Mholfainn do ghasúir ag scoil, mo chairde agus gasúir mo ranga í seo a léamh, thaitneodh sé leo cheapfainn. Léifeadh go leor daoine i mo rang an leabhar seo. Bhuel, sin agaibh é, tuairimí ár léirmheastóirí óga.